Кебергене табахаттара ыраха яңа сылжалларыгар тымныыны ахардыба тетини тахарба таңастары бейлері тиктен тыйыс айылғала қоту седдер кыхындарын туруллар. Екатерина Соломова бәлемнәбит материалыгар кебергене олого жаға. Абы илуғығар табай өскәхінегер әбен ұмук ұғылычу солтаныылар. Кенелер түрет айылға оғылары болан, сыл қамнық бағарат кемегер айылға арас құлғаттарын тұғыен келдіктері. Онылға күніні жібардақ қынынығы таба таяқ келедеттен тегінде бітсаған яқтар абырындылар. Әдеркейі Алексей Слепцов өбігілерін ұжордан, кен сиринен ұрданан өлгімнік бұлтуяр сири дойдыны чыңатын өретер. Кыһыннары сайыннары ырак сиринен телеһиен сылдьар киэхэ чугас дьону эбэтэ уонна эжийэ анал сылаас таҥас деген биэрбиттер. Паҥайага бутабатыр иитэ маннары иэн коддоддоппа иһинен куобахтаагыс мөлөкүлээх ортотунан болла иһинен баччыктаах кар килбэтин жен төсөтүлүктээх ичиитэ киэтпэ таҥастара ханы баары тымныыхыллаан бергэхэтэ буоллаан бутарбаан бергэхэтэ. Оттон ауғуыны сағығыр үстеміткір жағас Николай Петрович Черемкин сырыны айыны сылжыбыт кеге. Бұлыр-бұлыр ғыттан өбігілер бет сыдам сырылақ, чәпчекі ұяғыннақ көлігі мүткөлілері қайығар болар. Николай Петрович өбігілеріттен үлжекіл бет дұт қайығардағы. Бүкен оңы хұта дейін түгі тірақмасын оңы хұлар. Уонны үчүйдө катаран, эган катаран, ич айдаган эган марын үчүйдө катаран мараннар үчүйдүк. Буганын осы оно манан сынын дорнаң якта мараннар. Бу таяктыгынан кар күчүйдө кылы жер болун таяктыгынан бирген мараннар бетен таяк бетен тугунан ийринен дед боргутан килей оңроннор онан келей дийлер маны. Иди курдук уран тарбактаах саха эбен ротун арас мындырдарын албастарын тутуган өбүгелер үтү үгөстерин салгылдар. Онуха сылас сымнагас таңастаах ар тайга булчуттара систалары уңордан отчоттон батчага жери тоңмокко этеңге айыннан келлектере. Екатерина Соломова, Сахат телевидение та абый.